Kirilison, Christy Lison, Christy Lison, Christy Audonos. Ricky Maternam Dones ng Fasi. Magutom na. Nga oras matatapos at pangadi. Lalamok na nga di. Hoy, Nanay Tapya. Kaano ka nga ni Violeta? Nakadakagyap ka naman akong ring. Tapos, natural ka ganina pag ganisigit sabat. Ikaw, tikain ka man. ay makadagyap ako nga kang kaon ako. Kay baga mo gutom. Huy, war ka alo-alo, war ka nga ni Signada. Pin-invite ako kanina. Humuraming kaguran habalay. Isas! Ikaw, adat waray invite. Ba? Kay pakapaka ko. Madiyan rin ko. Gaano ka gyap nga ni Madiruda? Kay mga pilagyap din. Kaya di ba tapos din ikang damadi kong ring. Kamu nga duha warin niyo alo-alo. Dapat itnakan ni baga nasabat-sabat anay diri kay pagtikanhi. Pagtatad nga tutlitsyon amo nat iyo pakikurusa nga. Anay da, excuse me, Anay Madi. Nag-invite yan ni Nanay Madi kong ring. Umalog dito kanina amon bubon. In-invite daw gyapon ano. Kay warin niyo mga gingkakaon. Ay, may adagan udog. Nagpanos law ganamo kanon. Amo nga, kumanhi ako. Kabalay liwat, waray kami bukas. Kaya pala, baga damot po tayo nga ito pagkukuhan. Baga gusto ko lang makikurusa nga Yes. mga bisita. Palusot. Pero ngayon ko niya po tayo dito era. Hindi ko dahil ako lang ito. Ano na kung mauna kanina pagdanyan 30 minutos magutom. Ano nga ni Bulita? Hindi, ba daw? Ayaw nga pagsusugad. Magutom Magutom na. na. Hindi pinambubuhat. Paghulat daw lang kita lugod dito. Oh, ano nga, may nagawas ka ba? Budi. Tapos na nga to. Tapos na. Ano man makato na kami? Dere, impapaunanan na matbat. O diri pa kami makato. Dere, impapaulat lang ka mga da. Eh sumabat mo na ako. Sige, ganun ka anong dawil-dawil ganun. Ricky, may turnam. Do nice. Di ka tumara, makadi ako. Ala, sige. Ano, sige, budi. Kay nasasabtan kay nakikidurungan ka mo. Unta. Niyang pagkamot gabi matikada. Pinangurutog na tak mga alaga dito taktiyan. Ano pa na agawag pamahaw. Hingkukurog na ako gutom, madi. Ini nakabutangan nagpaparasto pagulit panahon. Amo na. Ano man, dinilanay ka mo. Mating ka. May kakadiong kula. Daw pa, yan naman ito. Ada mauna kitpila. Lagi kami sinyalis ha kung Ako laan ito sahan. Bisan pa ka mo magduha di tikad to, matikadik anay ha. Didala ka mo. Ah, sige. O, sige. Oo, na kita. Mapay na lang. Naupaw. Madi ka pasupasuan na magutom na. Buka mo nga ni Madi. Itagon mga wati-atihan. Nagiriniklam na. Urog-urog. Ay, naman matang ipagpakaon dito sa akob ba? Sobra oras na. Ay, gito Madi. Okay. Gito. Hindi ka ito na naitap yung pagkaon. Uri pa ka mo kumaon. Waray pa. Kaya di ba nasiring nga papagulat na din pila? Kaya amo iton kay naguhulat la kamot mga rasyon, di ka pa para sa ako. Di ba nagsaring ka kanina nga damuhit pagkaon nga tut akon panimalay, iba-iba lang nga putahi. Ay, kami pag ginuwatan na naitap yatikang ka dito sa akob. May da ka naman pagkaon ngayon. Ay, maaram ako manalimbaso, gan maaram ako mamilinghin trabaho, salit baga nakakapalit-palit ako hin pagkahonin akon la nga diri nga tikang hit mga tapos bunyag birthday or kun ano man nga mga regumo. Sabi pag ginuwatan na naitap ya. Maram na kami Team Caracas. Amo na. Ano man? Pagulat la ka mo dida. Ay, masusugad yun din eh. Pag-uhulat kami bisan 2 ka oras na naitap ya. Kay barak eh, gigugutasan na gud talaga ako. Nagbubugiot pa nga to suldo, nagpapaduso-duso. Pamati ko niyan pa ka mga gabi makakakaon. Ano kay? Nagparabuot na malay din nga babae pag pinangwa dito. Pati ka din ako madiha. Madi kong ring ma. Hoy mga madi, ano man? Marasa-rasahan, pastilan. Ay, pag pinawa din na naitap ya. Ano man madi? Babae. Kasi ko niya babae. Ano? Di gud na po. Mga di, yung kita niyo yung babae nga naka-brown. Ay, kito. Hinanay tapya man na nakabron niya gumawas. Amo na. Ay, ano buday? May nawawara nga ito na pagkaon. Pagkaon na ano? Ganun pinamilya. Oh, kito. Padaw naman. Asya niya burubit-bit siguro. Amo na iton. Ate, pwede pakibawi. Importante ito na pagkaon. Nga papa. Amo ba? Sige. Sige buday. Sige, hulta lang kami din ha. Mabalik kami. Sige. Kadi una. Isang good la ano? It naman? Huy, manitapya. Di ka ta pagkaon. Pinanang ano ba ka mo? Para kay kumani kami haimo kay may dali to nawawala nga pagkaon. Ano nga nawawara nga pagkaon? Hoy, kung pinanggugutom ka mo, panguli ka mo, hayo pagtuon ka mo. Sumat na lang kung din kay itong kumuha. Et ka matuuran na natapya din ka itong kumuha nga pagkaon. Kay hingan habalay. sus, ay kami amin good. Amin na nala. Ay ano ba't nga nawawara? Ay,
Nawawala na pagkaon na sakop dito Tama nga na lang akong igbaw. ring. Oo, ka naman akong ring. Kuan balit madi kay magutom na kanina, lumipot ang kato ni Iraluyo. Katima, may dako nakita nga nga pagkaon nga nakato ni Igbaw. Ano ito tawag? Igbaw? O altar. Altar, amo na. Amo na ba ito? Di ba Amo. pamilira? Amo ito dito. Iba ada ini madi kay nakabut ngayon may baso, may bugas, may kandila. Asya na. Kay ano ini? Di ka maaram nga bawal ito kuhaon kay kanang pamilya la ito dapat pwede kumaon. Miyembro lang ito't pamilya at dapat kumaon. Kay saan kayo man ako tira pamilya? Bisan pa. Kaya ka na para ito naging pangadian. Kaparabutan mo na na Tapya. Bawal kahiton. Dili kini pwede kumaon. Diri, maraot ito. Madibawi ako dito haiya. Ito madayo ani kay mapingkot na lagmaos. Bawal nga. Diri nga ni pwede. Sana na. Maraot ito nanay tapya. Maraot ito. Kanan altar inin. Sige, sige. Iguuli na mo inim. Tara.